Ten żołnierz mówi: oj, szkoda was, szkoda. Ty młody człowieku, jeszcze tutaj jest Polska. Ty tu uciekaj. Trzynastego kwietnia łomotanie do drzwi. Mama wstaje, otwiera. Najstarszy brat też razem z mamą. Żołnierze i oficer NKWD-sta, już w mundurze. Stanął w kuchni i rozkazał rewizję. Przerzucili wszystko. I to, co myśmy przygotowali na ten wyjazd, wszystko było porozrzucane. No i pamiętam, taki rozkraczony mówi: od этого времени 45 minut i wy doloj. Czyli 45 minut mamy do spakowania. Więc mama, to niezapomniana chwila. Mama przyszła do sypialni, zdjęła ze ściany obraz Matki Boskiej, portret taty, 2 butelki wódki, włożyła to do walizeczki takiej i objęła nas przed tym NKWD-stą: my jesteśmy gotowi. Ja zupełnie spokojnie. Ale ten NKWD-sta mówi: wy nie cirajcieś, proszę być spokojnym, bo się pakujcie, możecie brać wszystko, co możecie, bo będziecie przesiedleni. Mama pójdzie dokąd? Do innego województwa. Tu obok mieszkają rodzice waszej. To żołnierz poprosi ich. I poszedł, przyprowadził dziadków i dziadkowie pomogli nam się pakować. Ale mama jako krawcowa chce wziąć maszynę do szycia? Nie. Brat chce wziąć rower? Nie. Drugi brat chce wziąć dywan? Też nie. Ale ja, jako smarkacz taki 10-letni, no już wiedzieli, że zabierają nas na Sybir. No to śnieg, mróz. No to ja spakowałem łyżwy. I jeszcze spakowałem garki, taki jeden w drugi, jak wchodził, i sznurkiem tak związałem. To tak przygotowałem. I po 45 minutach wynieśliśmy przy pomocy dziadków na zewnątrz, na chodnik przed domem. No i czekamy. No, rozwidnia się i wtedy przyjechał ciężarowy samochód, taki gruzowik, na którym stali tak w rogach 2 żołnierze. No i mnie podsadzili tak do przodu. Przy tej kabinie oni stali. Tak spojrzałem na nich i to niezapomniane wrażenie, jak jeden z tych żołnierzy, taki wąsaty, spojrzał na mnie i popłynęła mu łza po policzku. Załadowali nas na tą ciężarówkę, przez miasto wieźli i już potem jako dorosły analizowałem, dlaczego nie wieźli nas w nocy. Otóż chodziło o demonstrację. W dzień, żeby inni Polacy widzieli, co ich też czeka. Podwieźli na dworzec towarowy pod zamknięte drzwi wagonu towarowego. Odsuwają żołnierze te wrota. Myśleliśmy, że nikogo nie ma, a tam już jest pełno ludzi. No i wrzucają tobołki, wrzucają. A wagony były w ten sposób przygotowane, że były półki z jednej i z drugiej strony, w środku drzwi, półki były 2 i na tych półkach no, gnieździli się nieszczęśnicy. Było nas około 40 osób w tym wagonie. No lament, płacz, co będzie. Przez okienko zakratowane widzimy, że podchodzą rodziny, ale żołnierze nie dopuszczają. Widzimy wujka, kolejarza, którego przepuścili jako kolejarza, bo Sowieci zatrudniali w dalszym ciągu Polaków kolejarzy. Szedł z bochenkami chleba, też nie dopuścili. Więc byliśmy na utrzymaniu tym, co wzięliśmy ze sobą z domu. To był piątek, przez całą sobotę na bocznicy pociąg stał i w niedzielę o godzinie 12 słyszymy bicie dzwonów i pociąg rusza. No i tutaj lament.
płacz. I charakterystyczne. Panie miały chyba eter, a eter w takiej temperaturze wyższej rozszerza swoją objętość, zaczęły strzelać te korki. Jedziemy na wschód, w kierunku Zdolbunowa. W Zdolbunowie pociąg się zatrzymał na peronie osobowym. Ktoś udało się otworzyć te wrota i pootwierał wagony i zaczęli uciekać. Mama też mówi do Ryśka: Rysiek, ty też uciekaj. A Rysiek mówi: nie zostawię was. No i potem pozamykali, policzyli nas i przez okienko patrzyliśmy, jak zgarniali z sąsiedniego peronu podróżnych. I w ten sposób uzupełniali stan liczbowy. Pamiętam, że w naszym wagonie taka sympatyczna pani z panem była, no tylko mieli torebki jakieś, bez żadnego bagażu. Ale tam na Sybirze odwołali się i ich wypuścili. Także oni latem w 1940 roku byli zwolnieni. Raz dziennie młodych ludzi z wiadrami konwojenci prowadzili do studni po wodę. Zauważyliśmy, to znaczy bracia mówili, że dojeżdżamy do jakiejś stacji, gdzie będą wyprowadzać po wodę i tam już czekają żołnierze. Nie ci, którzy konwojowali, tylko miejscowi żołnierze z miejscowych garnizonów. I też takie wydarzenie. Brata Ryszarda, najstarszego brata, prowadzi konwojem do studni. Brat czerpie wodę, a ten żołnierz mówi: oj, szkoda was, szkoda. Ty młody człowieku, jeszcze tutaj jest Polska. Ty tu uciekaj. Uciekaj. No, brat się nie zgodził, wrócił do wagonu. Także były takie momenty jakichś odruchów ludzkich, ale nie wśród NKWD-zistów. Dojechaliśmy za Omskiem do takiej miejscowości Karsuk i nas odłączono od transportu i skierowano kawałek na południe, potem okazało się do Pawłodaru. To było miasto powiatowe, Pawłodar. Po drodze przez okienko widzimy, jak zakonnice coś na stepie zbierają. A w ogóle to nas zaniepokoiła pustka, step. Żadnego drzewa, nic. I chodzą te zakonnice i coś zbierają. A dlaczego zakonnice? To były kazaszki, to brat mówi, to nie są zakonnice, to są zakaszki, bo brat był odczytany. One nosiły takie ubiory, że tylko twarz była widoczna i z takimi welonami, długie takie szaty, a to było takie niebieskie. I potem się okazało, że one zbierały krowi nawóz. Przywieziono nas do Pawłodaru i wyładowano, znaczy myśmy sami musieli na własnych grzbietach przenosić rzeczy, tobołki, na plac targowy, otoczony takim murem dookoła. Byliśmy pilnowani i na tym placu pierwszy raz umyliśmy się. Mama była przezorna, wzięła ze sobą miednicę, pamiętam, taką białą, dużą, i przyniosła kiedyś wodę i tak patrzymy, a na tej wodzie pływają wszy. Przerażające. Pierwsze zdarzenie. Tam byliśmy chyba ze 2 dni, po czym sadzili nas znów na ciężarówki i ciężarówką wieźli w kierunku zachodnim, w kierunku Omska, wzdłuż Irtysza, wielkiej rzeki Irtysz. Dowieziono nas do Kaczyr. Znów nas wyprowadzono z tych ciężarówek na dziedziniec kołchozny, otoczony parkanem. No i pilnują nas milicjanci i w cywilu z czerwonymi takimi opaskami komsomolcy. Mama znała i rosyjski bardzo dobrze, i ukraiński, i była osobą bardzo kontaktową. Zobaczyła, że do płotu zbliżają się jakieś kobiety miejscowe.
Więc podeszła, no i zagaiła. I one tak się dziwią. Nam mówili, że tu wrogów narodu przywieźli, że wrogowie narodu. My patrzymy, to same kobiety, dzieci i starcy. Skąd jesteście? No i mama tam opowiada. I jedna, pamiętam nazwisko jej, Gorbunowa, powiedziała, jutro, mój syn, tutaj też komsomolec pilnuje was, jutro was będą rozwozić w step do kołchozów i do sowchozów. No tam jak się dostaniecie, to tam już no, nie będzie ratunku. A tutaj to jest jednak powiatowa miejscowość, są urzędy, jest kontakt ze światem, jest telefon, jest telegram, statki pływają po Irtyszu. Tu będzie łatwiej. To ja wam radzę, znajdę tutaj jakąś lepiankę, wy się przenieście do tej lepianki, przenocujecie i jutro jak wywiozą tamtych, to wy wyjdziecie, no i będziecie na tego. I tak myśmy zrobili rzeczywiście. Następnego dnia no, wychodzimy, już jest pusty plac, kawodzista jakiś tam się kręci, no i mama podchodzi do niego, no mówi, no co z nami? No zostajecie tutaj. A co mamy robić? No tak jak wszyscy inni, tak jak tubylcy. No ale gdzie mieszkać? No znajdujcie coś. No ale jakaś praca, coś, no szukajcie. I ta Gorbunowa przyjęła nas do swojej lepianki. Poczciwa kobieta. I jakieś kilka dni tam byliśmy i ona nas instruowała, mamę instruowała, jak się tutaj znaleźć w tych warunkach. Zauważyła, że my mamy ładne rzeczy. Mówi, słuchaj, no tutaj jest ciasno, tutaj wam niewygodnie, a poza tym tak, tutaj w Kaczyrach wymienicie te rzeczy na jedzenie, ale tutaj dostaniecie mało za te rzeczy. Ale jakbyś pojechała w step do kołchozów, gdzieś tam głębiej, to dostaniesz więcej. No i mama wzięła jakieś rzeczy, brata starszego, no i tu wódka się przydała. Mama wiedziała, co robi. Wyszła za wieś, podniosła butelkę wódki i pierwszy jadący ciężarówką kierowca zatrzymał się i zawiózł, pamiętam, mamę do takiej kołchozu Woskresjenka. I tam rzeczywiście dobrze wymieniła mama, na przykład za ręcznik dostawała wiadro pszenicy. No i teraz Gorbunowa mówi, no to trochę niebezpiecznie tak, to powinniście znaleźć coś, żebyście mieszkali samodzielnie. No to co zrobić? No ja się rozejrzę. I przychodzi i mówi, jest tu pod wsią ziemianka, młodzi ludzie się wyprowadzają i oni chętnie odstąpią tę ziemiankę. No i zaprowadziła mamę i mama relacjonuje. Po powrocie mówi, chłopcy, mamy dom. Kupiłam za sukienkę.